tongya kho. Nwng rwchapnai siya hwnkha hi tabuk. So hey guys, welcome back to my channel. Hingke jotono no dipor kaham tei tini chwng thana nai tongo Dumasra o upcoming video ni shooting bagwi. Yango khai aboroni bwkhang naigadi. Tamo hai wng tongkha. Tini ni heroine wngkha chini mwnai Monoroma tei I think Matu bo tong tina. Hingke bo Matu to Kailabari chanani onek busy. Bo tini taphano phaiya kho. To norokno phunuknai. Nai tongdi. Himlai tongkha tom tom ordek jora phaiwi bono saka nwng thangsidi. Chwng tabuk chwng himwi himwi thangsina because chwng kaham khe nok siniya bwla. Tini chini loge tongo Chiranjit. Bo haino beraina phaijak. Bini, because bini kam kwrwi. Nogo tong haikhe chao thuo, chao thuo. A few inches later. Hinkhe chwng tabuk sok paikha mwnai song oro, tam mwnai khe ko. Ang bo daphano ready wngya kho. Hinkhe chwng tabuk onek somoi wngkha phaimani, hinkhe phai kisa lengkha ba himwi himwi phaimani, hinkhe rest test khai ko tabuk. Tei swrapsa pore hinkhe shooting chenglai sinai. Abo khe drone shot nana thangkha phataro. Hinkhe tabuk eko haino chini cameraman khe camera thik khai tongo. Nini subscriber rok da abini nogo seyo. Yes. Eko shooting phuru wasibai no malai siwano tabukni bagwi aswk. So, tabuk hinkha khe intro ni video ni shoot nana nai tongo. Bo gari ni okhornani shoot se, but norok nugwi mano bo tomo bai phai. Bini o bohok bai cycle bai mwchang suka. Dialogue rw abo joto haino. Abo pura mwnwi kothok na. Kos kom ya bong na. Koi. Ati no. Light setting khai tongo. Yang tongo tongo tei. Because mwnani shoot tongo, to o light bai cover wngya ni norok to o light ni video to norok nukha na bini channel o change wngwi phaikha to kwtal, obo khe kwtal. To oro khe unboxing ani oro naisidi norok kwtal tei kaisa light phaimani. One, action. Hindi, hindi. Phari thanga. Tomoni obo hajar, obo hajar bwla hwnkhe 2000, duita mili 2000 bol hwnkhe hormaya ta hwnkhe yang kot nosto wng thanga. A few moments later. To hwnkhe chwng tabuk kwtal kot thepai eko video teisa haino hai start khaijak kha. Naitongdi. Borok haile. Bini khislam moto tasora. Boro. Tamo khe boro? Boro. Tamo next target khe boro sa. Ayu. Mane berai ta berai borok ta nang. The next day. Tabuk okhorlaikha shoot ni bagwi to chini loge tongo tini Matu, miya to bo phaijakliya. Kailabari chai pai. Nini camera naithok tongkha. Ba, bari camera se naithokjagwi tongkha pho. Hwnkhe ko. Naithok tongkha nugo. Lisa. O mayo, chwng tinjon thanai bo, obo bahai khe tai tha. Naigadi Chiranjit ano bo, obo twi di hin sai tong ha. Sob somoi aram nai di nok khai. Ayo. O basakni mote phile, o basak jaga aram nai phile. Bo khai jealous nango. Ang kan malaya no, teisa. O diba koni mwkhang nai si maliya. Much, much, much later. Aswk bo se nwng agulini borok bai sui tong sio. Ha, mwtai rok. Mwtai rok, omo miliba. Mwtai rok bo miliba, phunuk o ar kaisa khe sakai khana tongo. Aw, nini kok bo left side twi uansuk khe thili thik no. Ba, Matu khe naigadi, nok baire thangwi se video shoot khai tongo bo. Action. Nui kicha ba. Iko. Sorry, sorry. Ani no mistake. Tamo borok bo rang thwi phuru de talangnani. Asa rang kwbangma tang khainani bo. Rang thwi phuru da talangnani. Nwng rang thwi phuru da talangnani. Nwng thwi phuru talangya. Pocket dai sokjagwi ta. O rang, o rang. Rang kwbangma tamo gam, gam, gam chuwi da. Ale, ang nangma khe thina swkang pocket dai tonphinai. Sut se kainai kiba. Kaham khe de hukanai le? Muni muni se phuti ro bo. Mwkhang nukdai jadoro. Gaham khe hudi ya khe kintu khoksa bo rang mai glak. Ma tori ya. Ang tabok kuklai nai nai. Boila tong bono. Kaisa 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 nai. Bonai budi do bono. Gaham khe huya khe. Hajira no. Hajira. Bwswk taka sa? 300 taka. Thik tongo. Sajak kha da bole. Tham chusi kasi hingke. To hingke chwng tabuk SPO bai Matuni shoot nailainai tabuk. Hingke bongni to shoot already paijak. Aro tabuk nuksinai. O bini o kaisa post ang nai miya tom jani tei waisa khaila. Bo tabuk khe bo change khaiga expression, but bo kisa khe no onek naithok face khaio. Hey, nwng boro thana nai tong? Bo phui bo, yo khe jal ya. Bindas se rogo ar ki. Haile, nono mwchang ri rio na. Ni dara. Action. Okay, sir. Nai tong baba. Bo kuno khaya bo nai si to bini bihik to kobor bai jak bani. Mairum. Joto khansa. Oh, ta. Khajana. O khajana. Ayo, bobo kwtal, kwtal kisa pore pore. Bo sindo bukhuk khai. Iko. Nwng na nwng wai nang ya. Nwng khai mane, abo khai mane, o line mare signal ya, tamo hai. Kisa ma lasi ma hai da. Mane, tamo di ta, tamo di. Mane, khusi khusi wng tongni mwkhang. Day 3. Borok se wi tongkha. Matu bini bwsaino aswk khe maya khaio hai se. Banglangma se. Ang no bwswk maya khai nwng sai di man. Noti. SPO khe yago tabuk training nai tongo, bahai khe jalbo. Bini master khe abo kaisa, madam kaisa tongo. Disgusting fellow. Ihi, obo khe abo. One, action. Oro di ba, oro se ko burbui tongo. Nang, oko oro se oro, oro. Nang tini, obo ni khori ma na. Truk, truk, truk khe thani. Eko bur, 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 jaga se. Nung de mokol wai nung ma yok thang na. Eko ko jaga se, ko jaga se. Phamor. Hingke chwng khe oro video khaina phaimani, but chwng oro muini kok salai tongkha, bwswk tok. Kuno banta bai hingke banta bai o aon tuju sunga tha sungo. Chok chok khai khe. Ha? Nuso. Yak phiya. Tola than nangla. Nung rong phai gana ba no? Nung rasa main siang kang hi tao. Mitini ki. Action. Oi, sa pukhri ba. O borok bai jala sungsu jala jala. Oh, sio. Bihik bai, bihik bai bujakna swkang ati kheno bui tongthogo. Nini kicha pa masa ma kwrwi da? SPO no ang kosto nangjagwi tongkha. O matu tongmani ati wng hino. First ni obo teibo ma rongjak. To hingke norok chini director babuni juta kanmani style nukha na. Yakubo sin chacha khaiwi. Yang bising habya bini ko ordek jora se. Set tam yak rom to. Rang kwrwi somoyo. Nwng bini loge tal ni tal ta rikho di. Rang kwrwi somoyo koro rom ba. Ihi. Tol khorang sungmo ni kha. Niki tong bwskang bwskang. Iko, iko. Nomuna sa. It's funny dance ta, abo no sano hai da. Hingke chini tabuk obono last shoot, oboni pore hingke tei kwrwi. O matu khe birthday o mathaiya ni kisa mwkhang rok kosom kosom. Tom nukya tora sa yak si thago kedo. Tini ni video aswk jora no kha khaio norok onek chajak khana hinwi tei comment rok khai di bahai rok nangkha. Tei tabuk hingke chwng bongni satjaka phaijak tomni monai kaisa challenge video khaina pore hingke bini bagwi oro joto kuthum laijak hingke borok khe tola o preparation khai tongo. Saimanya. Iko yang kupui rwkha. Dibakor. Ma ang. To aswkno teisa malai phiyano haino hai next vlog o tei jotono no bye tei sarik kaham. Future o nini bwsai no atino khainai. Jeng no nainai rok sok charo ta khojang tike.